total na kangu total manon darumasu tumai ke mami vina wale no muni vosa mbula vosa yanga sinda utale wale no muni vosa era watanga na mbula mam sakrea me ke mam buke me ke mam rongoda kamuria ena kaukawa ni no muni alo tambo na buku chisu na bakambula emeni kangu sai karuan nonda ulutanga ngo membaleta na ibakabuli ni nonda bakambula itale ena loloma ngani kalau enda sarai da otimai nonda ulutanga sa oti na loloma ni kalungo e verawai kabuke kenda menda solimbula wana kalau ena nonda ngaravi koya kayanga kamuriko e tiunga ena nonda sembula tiungo ia enda sana vakuria yani na ulutanga ya membaleta na viva kambulai ni kalau ena nona loloma menda raida ni rawati nduan ngana murici suti ko kevaka e mai mbula na kalau na luvena ena lomanda ya ena nona alo tambo ninda saba kambauti cisu na luvena sana mai baka vale tiko cisu ve kenda andua oya na mbula takitiko kina sana mbula takitiko kina mbula tau mundu ena nonda tubata keina kalau na luvena ia oya na mbula kavolago choni ni sarawati tu na mbula tau mundu ndina nga na yango mati rawa ena mati nga kembera tiko mai go cisu ia ke tiko vakandua go cisu ena alo tambu veikenda rongodango ia ke vakasa tiko vakandua ena lo mamundo na yalo ikoya sabaka turi cisu da ke tale maina mate o koya sabaka turi Kristo tale maina mate ena vakambula tale na yango mundo sa mate rawa ena ya lona sa tiko vakandua ena lo mamundo na kanglomani ke vakau dulu tiko na lut ndau daka ndau vesinga tambu nga singa ni lut sa ndau daka na vanga relo tambu o keremo ngarauna na elo tambu nda sa ngomi cisu na elo tambu na tiko vakandua ena lo manda elo tambu ya na vakatura da takian tale mena mate me vakana nona adakaba ve cisu Kristo ninda sa mate non rawanga lini vatatiko ke cisu na nona elo tambu o iko sana mbula tau mundu talenga ni rau ciko vatanga ke elo tambu ni sa lesu mai o cisu sana senga tale na mate ve iko senga tale na taubi mate senga tale na meda senga tale na da ke na tala inrenre no e kangu nda senga ni kilai Kristo tiko nandingin nda ubagado re vakasaranga e nonda koro tunde tiko eke no e kangu nambula eke mo vaka yanga takanga e na vaka rau kina mbula tau mundu ke cisu alabinaka dingomi cisu ke na mbula tau mundu kambula taka na mbula ongo me vakasaranga oiko bulangi ka senga na nomu korondina eke oiko na leoni koro mailo malangi ke ira wata ersalut na kangu kuan yalo lai kono numa niko sarui dhambe ka vakalevu vakambauti cisu o koe kalau keina nona vosango rongoda na kai tukuno choni na choni wase tolu tikina e tinga bitu nisa seng ni talamai na luvena ki vura na kalau me dunruvi ira na kai vura membula nga kuira na kai vura ena vukuna kangu sebagai ve na levu ni nomu ivalvala da ko sa seng mendenga ni tada ke rawana kalau mu maswiani na kangu lo mani rongoda cisu asen lago mai dunruvi ko koya lago mai mombula oiko endua na kai vura da ena vukuna kaya ni waturanga ni lo mani yau mai au satamata ivalvala da nambula tau mundu e rawati ena vukuna senga ena nonda vinaka rogoda tal na choni wase tolu tinka vaga na tinka lima ia me vakasa la veta dake na ngata ko mosese mai na vekau endondonu me la veti dake vakata lenga kina na lubini tamata me kakua kina ni rusa ko ire ando saba ngambauti koya mera rawatanga na mbula tau mundu isana kangu ko tale ni obaga titinga se movie rusanga ena nomu sadala se vagalengai ena weli nganga ni ngata o setani ko sakatiki anda na buguni valvala
Na kalau maniko ngai solia na luvena me vakambula iko. Sa bola ngau iko, kakek sa takoti, sa bola ngau iko. Rai kivechi sunga membula. Ka vakambauti koya ena ngauna sarangaongo. Kuani vakandar tale. Se muri tale vakambalavu. Kua. Niko da kava ongo ni kua. Rongwada. Kona ngalala. Maina dhunru ni kalau. Cisunga e tuku nongo viko. Soni tolu tinka walu ni tinka diwa. Koe sa vakambauti koya sa senga ni dhunrubi. Iyo koe sa senga ni vakambauta sanga i dhunrubi. Ni sa senga ni vakambauta na yada ni lubi ni kalau. Elendu ambau nga sa vakatumbura ko koya. Iya ko koya ongo era na dhunrubi kina ni sa lako maina rarama ki mura-mura. Arsa vina kata na butu-butu ko irna tamata. Kadhat na rarama ni sa dhana nonra iwala-wala. Na wakangu, vakambauta na yada ni lubi ni kalau membula kina. Iko senga ni via dhunrubi. Sa wiliga na tikina tinkadi oya. Senga. Be dhunrubi na kai dhaka ngabe setani. O iko na nomu dhunrubi sa dhaka oti mai kalivari. O chisu wa dhunrubi na bukumu. Na rarama kina nomu sala. Sa dhila tiko ya niongo. Kua tale ni vuni se muri ena buto-buto. So ni tolu rusa ngabulu. Ni sa dhata na rarama ko koe andua sa ivala-vala dha. Asa senga ni lako mai kina rarama. Dia kunei na nona ivala-vala. Ko dia senga ni vala-vala dha. Na kangu daru nambula nga. Mendaru lako ya ni kina rarama be Jisu Kristo. Be positive friends. So ni wase tolu. Rusa ngabulu kandua kavango. Iya ko koe sa muria na ivala-vala ndina. Sa lako mai kina rarama. Me vaga reita kina nona ivala-vala. Ni sa vinaka wana kalau. Usa kai oti o tarong tale. O devi kenda senga nona dala. E senga nindu e senga nona dala na kangu. Enda dala kede ia. Enda lo mani kede. Sa nogu masu nina. Dhuruma na lo mamu na alo tamu ni kalau ni kua. Ena ngaun saranga ongo. Kapaga reita kaviko. Na lo loma ni kalau koe verawai. Rumbe tu kina mai kalivari go Jisu Kristo. Ena nona na numiko watakiau. Chani wase tolu sa vulkandua. Iya ko koe samuria na nona ivala. Koe samuria na ivala valandina. Sa lako mai kina rarama. Me vagareitaka na nona ivala-vala. Nisa vinaka wana kalau. Na kangu kuani laiva merawai iko na veva gayalo leitaki. Mai ve ira na kamu. Tauriko. Tauro iko na ikalawa kina rarama. Movuke iko keira talenga na kamu. Mombula kambula vat talenga vat keira. O Jisu na kalau ndau vembuli kan ndau loloma sa sureti iko tiku ni kuwa modingo mikoya. Na loloma ve vagambulai ni kalau. Na imatai ni kalawa sa taura mai na kalau. Me makanga na enroine nda raida tiko. Ni tiki umai na eros ya na enroinya tiki umai me loma langi ngai lau sombu ki kalivari ki na kau velatai. Na kalau took the initiative. O koya taura mai na imatai ni kalao. Me loma ni kenda mai. Ni rau sa adal na bunda atama ke iwi na kalau saranga. Samai vaksanggarai rau tale. Seng ni talaen dua nang losi. Koe saranga kambuli rau. Ena nona lolama sa taura mai na imatai ni kalawa. Sa sikovi rau mai. Na kangulomani na iwaka saltal nga vi kendango. Rongoda. Keko sa senga ni sikova. O iko na iwaka tau ni sipi na nona sipi na kalau. Ena sikovi ko en dua tani na sikovi ko setan. Na kangulomani. Na kalau ko endau vi sikovi. O koe endau taura mai na imatai ni kalawa. Mela kovi kenda mai ninda sa andau lenga tu. Na kalau senga ninda unrota ki kenda tale ninda sa lenga. O koe ndau la kovi kenda mai me mai vukei kenda menda vinaka tale. O na vei tawa se senga nimbula vinaka kina na kalau loloma. E tau vimate kina. Non rau talain renre sambiuti rau kina itutu tawa bakam bauti mai wana kalau. Kasenga ni nuita ki rau tale. E mola inga, ne rau ngai tarana vua ni kau ni mbula,
tawa mundu ngai tawa mundu nai vala da merausa pangalala taki mandanga ya na lolo matalenga na kalau ngai bagarei taga verau nai nui taun dua nga sangai vo nai nui taun dua nga sangai vo oya na daga ni vevu weti loloma seve bagambulai loloma tale ni kalau ndau ve mbuli ena nona itubu se nona plans na kalau sabe va kurambui tagindina ngai yala tagi kina na nonda na nganga tale bagoti kena baga malu mutaki na mate na dha kena buni dha chikumai na baga tigi wase tolu tikine tin kalima ena sanda wili ka bawa sama ka bango na kalau iya kau na baga veme dha kitai kemun rau kena leo wosti wana ngata kena nomu kawa kena nona kawa ena mbutunga ngia na ulumu kokoya iya kona ngia na mbuku ni avana kangulumani rongoda na ivala da na talain renre kina vuna ni kalau katawa sei kenda mai vuana kalau ena nonda vewe kani vata enda sa bulati wale nga ninda ndaudala na kalau sabsava ongo sanda utuba garau mebosoti kenda ka vagale sui kenda tale menda vewe kani tale saru kalau vinaka na kalau ndau ve mbuli au saka tali suen go ni kalau vinaka kalau ndau ve mbuli baleta ko enduando nga baleta ni ambuli kenda ngai mai lo mani kenda he is the one that deserves our worship none other sanyo ko endau ngarabi na singasandi ko na kalau ndau ve mbuli ko na turanga ni singni vadeu wakata mamanda menda senga ni chiko endua na ilati koya na ilati ni be medaki watake na medha ko setani kalau imbiuta tu na ilati ya merawa ni ndambulati chiko kina wakata mamanda menda friends tu nga ke setani ongo manda nda senga tu ni kila na nona ilawaki waka antichrist ko mura sera wainga me ngarabi na ngata levu watake na manu ena ngangia na ulumu na buku ni avana na kawa ni leoya kena imbale se vaga visar na lebu ni sasanga me vaga mbale chisu kina vala da setani okoya ena nruka nga na ngata ena ngangia politiko nga na buku ni avana ira esenga ni vaga matei rawa ko chisu esenga nina vivaga matei rao ve chisu ni ngata ya do chikunga na buku ni avana na kena ngangi raki ngana uli ngata sana kani vivaga ruka indina kana munduki kina vakandua na mbula na setani nisa tu lagi rao mai na mate ko chisu na kawa nia lewa sandu sia tigo weekenda na vaka malu mutaki nei setani sa oti na nona kaukawa rongoda na kavu niongo kaya paula menda kila raida sa vaka tekila ve kimdo ndor kavuni enda na sega ni mode kede na mode ve ira sa vaka mbauti chisu ni ramate ramode nga iya enda na vaka matalia taki kede nga ena vaka sauri sara ena vaka na sauri ni matanda ni sa ubu nanda bui sa mursara ena ubudi nanda bui ena ngai baga turi dake tale ko irna mate mesenga ni buda tale iya koi kenda ena baga matalia tak talga sana baka isulu na yango buda ongo me ka kotal ni buda rawa kasana baka isulu na yango sa mate ongo me ka kotal ni mate rawa ongo kede na kabuni sarawata ko Kristo ve kenda na tamata baga bauta ena kauko mana ni sa tu dagera mai na mate na turanga na kawan niya leo chisu sa rabe iko matikiau mendaru na baga matalia takitale kena to tolo nonda sangni na budara tale ke bakaenda sa mate tu tudanga mena imbulu kena to tolo ke bakaenda mbula tikunga kanda baka matalia taki menda kuani mate rautale e bakachunga na sauri mani mata riba unga bandua sabe sau seni mosi sabe sau mokuni mate rautale fadaba unganreba ya nangaya do ni sau budi nanda bui ko sa mursara
sarana tudake ni liu na mate oi kena na mula tiu nga ena nangai pagamatali atakital nga kauwata ke ira era sa tudake mai menda veta atake na turang pakai sulu na yango sa mate ongo me kakuatal ni materao kona yango pakai gu sa tokar tu ni ko chisu igu sa tokar wada batali hoya no kam ke ba onda uto vi mate ke ba sa mustu ni kona ya bamu ke ba sa mustu endona lingamu se sa lenga tu na utomu rongoda na inu ni mula tale o chisu Kristo sengali ni kono pakai nu be koya na mula ngo ena davanga enda na mate nga ke mbera ti mai iya vinagada nda sa mate tu nda sa tu bata tu ke chisu Kristo ongo ke na kabuni sarawato Kristo vekenda na tamata bagambauta ena kauko mana nisa tu dagera mai na mate na turanga o koya na kawa nielewa o ya o chisu rogoda ve ira sa volioti sa lubini kalotiko na mate na modenga na tu dake se anra ena daka ni rong nandabu ini kalau sa mursar nanguma tua nei chisu mai na mate ngai tu dake ni oti tol na singa sana ngude kina ko mate ka sana munduki sara weekenda na luvena rongodi paulo tale kina 5:5 ena matain kornida tin kalimo ya kuiko mate sai ve na nomu batinganga kuiko bulbulu sai ve na nomu ngumatua o kangulomani sandondonunga menda waka mundu o wana kalau ni sanganga ve setani kena mate ko chisu samai nonda rawa kina na tawa mate kena tawa buda rawa tale ninda sa tudage tale ni sa lesumai o chisu sa kili nga ve kenda ni kuwa menda sa muria tunga na lami ena ve bonua kede nga sala koba se bebe o koe nga ngo oi ke mundo na kangulomani mundo nga itu de sara mundo ka kuani avala mundo wosi vidake na daga ni turanga na ngauna kede nga nindo sakila sa senga ni ka walenga na no mundo daga ena buku ni turanga yandina ya na matain kuni wasitin kalim tin 5 kawalu yanga tiko wana turanga na kangu e tiko na kemu isau niko daga tiko ena buku ni turanga no kangu lomani ke senga ni osau mi ke na mulango waraka ni sale sumena turanga o kenda na tamata se takete tiko nga ni loloma beba kambulai ni kalau kasenga ni dakita kirao se vadap we are the objects of God's love on planet earth senyo setan ninda sanda ubaga lengai ena nonda ding dala sanda laki bombula tu sara na numa na nonda kalau se senga ni nguile da kenda senga ni nguile da ko ena nai tubu vinaka menda vinaka kina wira Israeli era lai bombula tu karasana numa isa sayal nonda kalau sa sin madala sa tube era sin rei da tiko na lingana rongoda ngai vola ceremaya na tungo enonda talenga na Israeli bagayal ni kuwa keo sa bombula tu ka valo lo mena dona bonua kavango niu sakila ko yau na numa ni longu ena bukumdo sa kaya go choba na numa mondo vinaka kasenga ni da kame solia ve kemundo na inu ni vinaka ni ngauna emuri cermaya rusang mulka diwa cinkandua ono kanglomani na numa tiko na nonda samai vagalengai na ding dala na nonda vagaloloma taki mai vese tani se vena bonua ko sa vagaloloma tukini kwa na tubu ni kalau ese tiko nga dina ni ko sen redi ko tiko nono na numa ena vuni lomana ena vukumu ke na vukungu ena vuku ni vura ngo e kayo koya esena numa vinaka tunga na numa mondo vinaka nga chisu na vuni nonda mai vinaka chisu na nonda mai vinakati runondo lembak sawo salis mai sala ko mai kina sa bagara chungo me lesu tale mai na kangulo mani kalau eseng ni nakita tiko moda ko be sulia tiko bi ko na inu vinaka ni ngau na murigo obo be vinaka na vali wali sigo se na vali kamburango ni wali ka kamburaki ni nui vinaka ni ngau na muri endua nga o chisu Kristo na nonda turanga
ko sa lago ti mai ko telenga na lestale mai meno muturanga jigo endai isa na kangu enda na vinaka nga kesa nomui wakambula ko chisu ni kuwa katuranga tagana nomumbula na venga una kona mbula nisa tandu mai memai vekau ki partaisi enda na dasara ninda bilinga tani na loloma nimbula tau mundongo soli bagai loloma vekenda ena vuku i Chisu Kristo kenda bilinga tani enda sana bagai loloma nga taura na kangulomani na isoli ko Chisu na luwena keina mbula tau mundu ko sa soli rawatu sambau rawa sa soli rawa mai na vosangona God's grace na loloma acronym nga ni God's riches at Christ's expense due kai vaya na loloma se na lewandundon kwenda mbula kina na nona loloma viva mbula na grace se na nona lewandundon na kalau kwenda mbula kina kaya kaiba tule wabandon na kalau na tamata dasa na matinga iya na nona loloma nga enda sa mbula kina na ivala ni kalau e walia kina na ivala da me vaga nga taka se reka na tamata talain rendre e kunei votu kina na nonrau muloni vatatiko na loloma ve vaga mbula ni kalau na grace kay na nona tutaka na lewandundon na justice na karua ruongori e kunei taun dua nga wana tamata ko Chisu Kristo na luwin tamata na loloma ve vaga mbulai kay na ivala dondonu me vaga donu ya na kalau e raung galini vata toka nga e nanduan na mbula ni luwin ni kalau nga koya kamay lia tamata e na buku ni mbula na Chisu Kristo sa rao kinawikenda menda wakambulai kanda bosoti iya ni sa senga ya sa tarabanga mai na itotongi e na loloma ve wakambulai na grace ni kalau sa kili mbeka kina me bosoti na tamata dala se me sa dhunrubi nga rongoda sa andina sara ni kalau endau ya loloma sara merciful iya e senga ni rawa ni bosoti ira na ndau kambita tiko nga na ivala da Jeremia 5 tikina ono e tikina sarera watikina vitu nisa kalevu na nonra talain renre kasa tumbu tiko na nonra ndau buki goy positivo be Israeli meuna senga ni dhunruvi iko wakadhava ena buku ni kaongo tikina vitu aluvemu erasa mbiuti au arasa bumbu luive ira sa senga ni kalau ni wavaka ni ira mera mamausara ersanga iya nandau ya lewa iya ena vale ni ya lewa ndau tangane ersa songo ni lewu kina iveya Babiloni bongona ya na ngara ni alo vela kedenga ertiko kedekina oir na nona tamata sa sen raw ni nduna ni daka talve renduna ka ke bukar ve tunga kina karaseng ni lakutani mai ni rasa kadi mer lakutani mai meuna senga lini dhunruvi ko wakadhava ena buku ni kaongo ni sa levu na nonra talain renre kasa tumbutiko na nonra daubuki e ana lenga ni tiko mai Papiloni cerme wase 5 tikinendo kina 5 kai vango e tukuna ko Jerusalemi ena vagamulai rao mai na dhunru ni kalau ke kune enduanga na tamata yalundonu ka tamata ndina pakana ituku aka ina kive Sodoma ke Gomora ke kune kine le chini se le vida era na mbulanga ia na kalau e vina katanga nandina senga ni lele sombu nandina endina nga senga kina na lasu na lenga ni ve muri mai ve ira na luvenda na ngasi ningari muri nga na ngasi lalai Oira Israeli ngona lenga vera. Na nona talai re ngase rasanga ikopitaka oira ngone fa muriti nga. But remember ni kuwa nanu ni kuwa. Children have choices to make. Nona lotu ngase vetalia ke dala tu. Meka kuwa ni muri. Na kangu
Parents are accountable to God for the rebellious example their children follow. Truth of God's word is progressive, not stagnant. Expect more light and choose to obey as it shines your path. Na kangulomani na numa na ve muri en lay chininga kina rusa. Muri chisu. Muri na kalau ko lomani ko tiko ko vakani ko tiko na nona bosa. Kuni muri baka vetalia. Kuni muri na tamata talain renre tiko. Ke tamam mendanga seo tina museo nomu tumu ke sa dala tiko na sala rausa muri tiko na kangu muri na kalau kona mbula kina. Nonda bagan do nui walenga na buku Kristo e okati mevaka menda okati mevaka enda sengen ya ambaudala e tiko na kena inaki. Nonda kalau isa sanga tagatiko me vesa utanga na tamata ndau talain rendre mera luvena talai rao. He is trying to change saints, sinners to saints. Ronga ni oti nonda tikinongo do bagsangrai choba ni sa kune rawa do masuti ko ni sa vola gatiko. Membiu tamanda na nona itobo na tamata da ke na nona vaganana na tamata ndau dagadala kame lesu mai kokoya vechova ena yalo lomo wa io ve koya na nonda kalau ni na ngungu matua ni lomana na kangu lomani ve sureti na kalau sureti ko tikuni kuwa mo lago mai kamuria nandina wadaba osana dingin beka mebaka akina tamai ke mai muke na yalo e varong chingovi kemuni mendingi taga me muri kemuni nga na bugu chisu na bagamula.